Фидӕны афицертӕ, булкъонтӕ ӕмӕ иумӕйагӕй ӕфсады раззагдӕртӕ. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы уыд гом дуӕртты бон. Ахуыргӕнӕндон суазӕг кодта 800 адӕймагӕй фылдӕр. Ныййарджытӕ се взонг сабитимӕ цымыдисӕй федтой училищейы ног бӕстыхӕйтты уавӕртӕ. Сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ сабитӕ ам ахуыр кӕнынц хъазуатон уӕвыныл. Афтӕмӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц. Иу бынатмӕ дзы ӕхсӕзӕй ӕрбацӕуынц. Гом дуӕртты бон куыд ацыд, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ам хъомыл кӕнынц нӕ бӕстӕйы фидӕны хъайтарты. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы уыд гом дуӕртты бон. Ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрбацыдысты, йӕ цард ӕфсадимӕ сбӕттын кӕй фӕнды, уыцы ӕвзонг лӕппутӕ. Уыимӕ ма нырыккон корпусты хи цӕстӕй фенын кӕй фӕндыд, уыдон дӕр. Ам ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылаз рӕзы. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училище нымад у Уӕрӕсейы хуыздӕрыл. Мы приехали с Дагестана. Мах ссыдыстӕм Дагестанӕй. Ӕхсӕвӕртӕ сахатыл ракодтам нӕ фӕндаг Цӕгат Ирыстонмӕ. Тынг ӕхсызгонӕй ныл сӕмбӕлдысты, уымӕй мын мӕ зӕрдӕ балхӕдтой. Мӕ лӕппуйы фӕнды ам ахуыр кӕнын. Суворовы номыл училищейы хорзы кой хъуыстгонд у, мах дӕр нӕ тыхтӕ бафӕлвардзыстӕм. Ныййарджытӕн радзырдтой училищейы ахуыры уавӕртӕ, уыимӕ ма сӕ базонгӕ кодтой ахуырадон-материалон базӕимӕ. Суворовонты канд фидӕн афицерты нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма хъомыл кӕнынц фидар нӕлгоймӕгты. Наше училище поступает. Нӕ училищейы ахуыр кӕныны фадат ис лӕппутӕн. Райсӕм сӕ фӕндзӕм къласмӕ. Ацы аз ахуырмӕ райсынвӕнд кӕнӕм стай лӕппуйы. Уыдон уыдзысты уырыссаг ӕвзаг, математикӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзаг, иттӕг хорз чи зона, уыдон. Уӕдӕ сӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Сбӕрӕг ма кӕндзыстӕм, психологон ӕгъдауӕй ахуыр кӕнынмӕ цӕттӕ сты ӕви нӕ, уый дӕр. Суворовы номыл училищейы ахуыргӕнджытӕ зӕрдӕ дарынц, кӕд райдианты зын у, уӕд фӕстӕдӕр та бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Ам алы хъомылгӕнинаг дӕр ӕмбары, ахуырты ахадындзинад ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕй сты бузныг. Когда я сдала Фӕлварӕнтӕ куы радтон ӕмӕ куы базыдтон Суворовы номыл училищейы ахуыр кӕндзынӕн, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыд. Тынг уарзын математикӕ, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕ. Фидӕны мӕ фӕнды мӕ цард ӕфсӕддон медицинӕимӕ сбӕттын. Уазджытӕн равдыстой историйы музейы ахуыргӕнӕн кълӕстӕ. Сывӕллӕттӕ хи цӕстӕй куы федтой ног корпусы уавӕртӕ ӕмӕ ахуыр кӕныны гӕнӕнтӕ, уӕд бахъӕлдзӕг сты. Абон Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы ахуыр кӕны 330 лӕппуйы. Ацы аз ма сыл бафтдзӕн стай. Ӕдӕппӕтӕй та дзы ис 560 бынаты. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.